Kumzekelo opheleleyo ndiye ndabona zisebenzisa ii-parametric equations ukubonakalisa i-position yemoto xa isiwa eliweni. Ke ngoku ii-equations sizifumeneyo ibingu-x ngokwe-function ka-t, yabo, x of t is equal to 10, yangubani ke ngoku, yathi 10 plus 5t. Ke ngoku saye sabhaya y ngokwe-function ka-t, y of t uye yangu-50 thabatha 5t squared. Umzobo ke ngoku wale parametric equation uye wanjani? Masizobe, sobe i-y axis yethu ne-x axis yethu. Okay, siye sathi ke ngoku xa siqalisa, njengoba besiqalise ku-t is equal to 0, xa isiwa ngokule moto yethu eliweni sifumana u-10 no-50, 10 comma 50 waye waphayana u-t is equal to 0. Xa sino-t is equal to 1, sazizoba ke ngoku neminye nezinye ii-points ke ngoku, sino-t is equal to 1, t is equal to 2, no-t is equal to 3 waphayana ke ngoku. Sazizoba lo umzobo wethu ngokuba iwe kanjani ke ngoku eliweni. Kodwa bendifuna ke ngoku niqaphele ke ngoku, ngoba sizizoba ke ngoku ezi parametric equations azibonakalisi le hafu siyizobileyo ke ngoku, le hafu lomzobo simzobe ubonakalisa eyona inkulu yona ngaphezu kokuba uba i-curve yethu okanye umzobo wethu uba mkhulu kunokuya. Ihambe, ndizanibonisa izawuhamba kanjani. Uba mhlawumbi senza u-t is equal to negative 1 ke ngoku, besizawuthini? T is equal to negative 1, sisinawo negative 5, 10 thabatha 5, zasinika u-5, sifake u-negative 1 phayana, sibe no-negative 5, negative 50, ibe ngu-45 ke ngoku phaya, 5 no-45 ke ngoku, njalo njalo. Uba usenza u-negative 2 uzawufumana into ephaa, u-negative 3 uzawufumana into ephaa ke ngoku. Yonke ngoku le curve okanye lo mzobo ubonakaliswa i-parametric equation uzawuba nje ke ngoku. Xa sizawuzoba umzobo wonke, ndizawutshintsha nombala, uzawuba nje ke ngoku umzobo wale parametric equation epheleleyo. I-direction ke ngoku okanye ihlobo ekhomba ngalo xa ihamba, xa u-t eba mkhulu izawuba nje, u-t is equal to negative 3, t is equal to negative 2, negative 1, ngu-0, 1, 2, 3 ke, iqhubekeke iqhubekeke. Kulo mzekelo upheleleyo ke ngoku, thina siye saqalisa uzoba xa ku-t is equal to 0 ngoku, asiyanga sayizoba yonke la parametric equation. Ndiyithetha le nto ngenxa yento yokuba kube kuthanda uba ngcono ngelinye ixesha sibhale i-boundary ye-parametric equation uyibonakalisa ngoku lo mzekelo wethu. Njengoba benditshilo, kumzekelo wethu siyaqalisa ku-t is equal to 0, sayotsho phayana ku-t is equal to, asiqinisekanga uba ngubani phana. Kodwa babe sifuna ufumanisa ezo boundaries, bezawuthini, sayibhala kanjani? Kumzekelo opheleleyo besizawuthini? Mhlawumbi besizawuba siyazi iqala ku-0 mos, ayindithi sizawuthi ngoku ngu-0, t is uphakathi ko-0, 0 is equal to t is greater than or equal to 0. Sifika nini if laa moto ngoku iyawubetha nini ke ngoku umhlaba, ifike nini ku-y is equal to 0 ke ngoku? Masifumanise ixesha efike kulo ngoku, efike ngalo ngoku phayana emhlabeni, okanye ibethe nini u-y is equal to 0. Sawuthi y of t ngu-0 is equal to 50 thabatha 5t squared. Ndithathe nje ndenze u-y of t wangu-0 ke njengonjalo. U-y uzawuba ngu-0 xa isiwa phaa emhlabeni, ayindithi? Sithi 5t squared is equal to 50. Sohlulahlula amacala amabini ngo-5, sino-t squared is equal to 5, ibe ngu-10. U-t uzawuba ngu-square root bani, square root 3 ke ngoku. Unothi ke ngoku plus minus square root 3 ke ngoku. Ifika emhlabeni imoto ngo-t is equal to square root of, yhe, ndiyabhuda maan, ngu-t is equal to square root ka-10. Ndikhawuleze ndayicinga maan, ingqondo yam iyeske yafumanisa nje impendulo yangu-3 nje, kanti square root ka-3 ngoku. Ndiyaxolisa. Ndenza lo mpazamo, izangu-square root 10 ke ngoku ku-3.1. Ayibalulekanga kakhulu mani, bendinokhupha ikhalkhuletha yam ndinibonise ngubani impendulo, kodwa kulo mzekelo ayibalulekanga kakhulu. Njengoba benditshilo ngu-plus minus, plus minus square root, lona iza ngubani ngoku? Iza ngu-t is equal to negative square root 10 ke ngoku, negative square root 10 ibhale phaa phambili. Nantso ke. Uba ubunobuya umva exesheni uthi one negative, kodwa kulo mzekelo besiwenza asiyanga ku-t is equal to negative 1 no t is equal to negative 2 njalo njalo. Besinoba mhlawumbi nee-parametric equations ezohlukileyo uba besenze njalo ngoku. Uba ibihamba kuyabona njengalaa mbala u-orange ke ngoku, biza kohluka ke ngoku ii-parametric equations. Uba besifuna ubonakalisa ngoku ibihamba kanjani le moto, besinofaka i-boundary yethu apho sibhala t uphakathi ko-0 no-square root ka-10, sisebenzisa laa inequality ke ngoku. Laa parametric equation yethu bezawuba right ke ngoku xa sifake laa boundary uyibonayo phayana, t is equal to 0 no-square root 10. Siye sathatha ngoku ezi parametric equations ke ngoku, sabonakalisa uba izawuba njani ke ngoku i-curve yethu xa sinozoba i-parametric equations. Uba into yokuba besingenazo ngoku ezaa boundaries ke ngoku, ibizawuhamba kanjani? Ibizawunyuka kanjeya. Siyakwazi ke ngoku thina na ubhala u-x ngokwe-function ka-y okanye u-y ngokwe-function ka-x na? Ndicinga uba masiyizame loo nto ukwenzele niyibone. Apho singenazo ii-boundaries ke ngoku, singenayo laa t is equal to 0, apho u-t uphakathi ko-0 no-square root 10 ke ngoku, singalandelanga laa mzekelo wethu. Masenze ngoku, saba no-x is equal to 10 plus 5t, y is equal to ibingubani kanene? 50 thabatha 5t squared. Uba sifuna ubhala ke ngoku ezi equations ngokwehlobo le sino-x no-y, besinothini? Besinofumana u-t ngehlobo lika-x okanye u-y, sifake noba kuyiphi enye equation kwezi zimbini uzibonayo phayana. Eyona ilula kusenza le ingaphezulu ke ngoku, apho sithatha lena ithanda ukungathi nzinyana, sizawuba noo-square root abaninzi, iza kwenza ubomi bethu buthande uba nzinyana ke ngoku. Masithi t, sosenza le ngaphezulu, sizawufumana u-t uba yintoni? Sizawuthi x thabatha 10 is equal to 5t. Ugqiba kwethu sohlulahlula amacala amabini ngo-5, sino-x over 5 thabatha 2 it's equal to t. Ugqiba kwethu ke ngoku sinothatha loo nto siyifake laa t, ngu-t mos ayindilwa, sithathe laa t wonke simfake kulaa ndawo ka-t ke ngoku, laa t squared ngapha ngaphakathi. U-t ke lwana, masiyenze loo nto. I-equation yethu ka-y izawuba ngubani ke ngoku? Sawuba no-y is equal to 50 thabatha 5, sibe no-x over 5 over 5 5 thabatha 2 squared. Masiyenze lula ke ngoku, izasinika ntoni loo nto? Sitshintshe imibala, 50 thabatha 5 x squared over 25, sibe no-2 ophindaphinda no-x over 5, izoba ngu-4 over 5 x, sibe no-plus 4 ke ngoku. Ugqiba kwethu sizawuba nobani ke ngoku? Siphindaphindela 5 y phaa ngaphandle, sizawuba no-y is equal to 50 thabatha 5 minus 5 ophindaphinda izawuba ngu-negative x squared over 5 ke lo, over 5 minus 5 ophindaphinda negative 4 5 izawuba ngu-4x ke plus 4x minus 5 ophindaphinda no-4, uzawufumana u-negative 20 ke ngoku. U-50 ke ngoku thabatha 20 izasinika 30 ke lo. Y safumana ntoni? Y is equal to elo mbala, y is equal to minus x squared over 5 plus 4x plus 30 ke ngoku. Sigqibile. Sibhalile nje, siyenze lula nje. Sibhale nje ezi parametric equations uzibona phayana. Sazenza i-equation enye ke ngoku. Sizenze lula ngolo hlobo. Apho y simbhale ngo-function ka-x. Kutheni ngoku singasuke ngesayenza le nto wakude kudala? Umsebenzi wethu uba lula gqithi xa ubhala u-y ngehlobo lika-x. Yinto esiyiqhelileyo, andithi wonke umntu uyiqhelile. U-y no-x asinayo ngoku le variable yesithathu inguthi. Loo nto ingarayithi ukuba ufuna uyazi uba injani, izoba kanjani ngoku laa parametric equation. Uba bendithe khayizobe usenza laa equation, ubuzayizoba laa parabola yethu. Laa parabola uzayizoba ihle kanje, ibizawuba nje, ubuzayazi. Kodwa xa usuka kwezi equations zimbini uzotsho kule inye, uye ulahle ulwazi oluthile ke ngoku. Uba bendikuxelele into yokuba le equation ibonakalisa laa moto mhlawumbi uba ihamba kanjani, ibonakalisa laa moto ihamba kanjani mhlawumbi, ngale equation nje qha asiyazi ke ngoku uba izawuhamba ngoluphi uhlobo. Asizuyazi i-direction yethu uba ihamba ngolu hlobo kanje okanye laa moto inyuka kanje, i-direction yayo ihamba kanje xa lihamba, xa lisenyuka ixesha. Asiyazi uba ihamba kanjani xa lihamba ixesha. Uba ke ngoku bendixele ihamba kanje imoto, kwaye ndandibuza iphi imoto xa ixesha lingu-5 seconds ke ngoku, awuzuyazi. Le nto ixela nje uba injani, ixela i-shape ke ngoku, u-y uphi ku-x xa u-x enguzibani okanye u-y unjani xa engu-x. Siye silahle ngoku olo lwazi ke ngoku xa uba iphi ke ngoku imoto ngexesha elithini, ngu-t is equal to 0, ngu-1, ngu-2 ke ngoku, t is equal to 3 ke ngoku, ngu-t is equal to square root 10 ke ngoku. Yiloo nto ke ngoku zibaluleke kangaka ii-parametric equations. Kodwa eyona nto ibalulekileyo bendiwenza lo mzekelo yinxa into bendifuna unibonisa nje ungakwazi ubhala ezaa parametric equations ngoko i-equation enye, nonibonisa uba ungayenza kanjani loo nto ke ngoku. Nakhona ke ndiwenze lo mzekelo unibonisa nje uba ezaa parametric equations zineenkcukacha nolwazi olubalulekele gqithi apho lena i-equation uyibonayo inye apha engenazo ezo nkcukacha okanye olu lwazi.